Non kevangji Bharat angkangpi along ilitum aphan isi ke-ong, aphai ke-ongdung, laso abangphu kalakha along. Laso along India angkangpi along kaprek kaprek atum tame anim arkom do. Lasi halaso atum abang bang anim arkom labangke alangtum akolom dokoklo, alangtum ketokdun longkok. Sitame ilitum non adhu kal a-census abangke kedamtang an abangke ilitum Karbi akhei aphan ke Adar kedo. Lasi halaso Adar abangke non abang avedetlo, jadi kadokave ta kethanglo. Lasi non kevangji August chiklo 2 tarik pen abangke laso abangphu ke-ongdung abangphu akhei abangke alangtum chengponpo Bharat angkangpi. Lasi halaso ahut Karbi akhei atum kopisi chetokdunji ma pu abangke, nelitum matha pon pensi chingvai chingkai pen kedamtang tarik 29 Jangmi chiklo nelitum chengponlo. Laso pen asi, pen ako nelitum puthot dothulo, nelitum ako tarik 17 pini laso hem chingthot along nelitum chingvai kar pen Karbi Lammet Amei, Karbi Cultural Society, Hemphu Murkong Dorbar, Karbi Aron Barim Karbi Amei, Karbi Aron Barim Chingrum Amei, Karbi Rasini Asong, lapen ke Karbi Serong Thom, Karbi Rong Asar Amei, Karbi Anglong Rong Asar Amei pen chenglok nelitum chingvai chingkai patet pensi ladak kekroi sar nelitum ke non kevangji aphan abangke kopisi chetokdunpo, kopisi nelitum abangke non kevangji abangke ilitum ke hako pen tame ilitum ke choki chokhujo angthun ave pen itum kecheng kejut laso abangke choklim nangji pu abangke nelitum abangke Hemphu anim pu abangke ilitum chetokdun nang pusi kadokave kekroi sar pen nelitum tangnak pondam. Lasi pini nelitum laso arong tin along, laso nelitum lamthe kepale dam-i aphrang aphrang sitame ilitum aphan ke apor ke clear-lo, lasi nanglitum aphan media korte atum aphan aphi pidun aphan nangthan pen nangtoke. Nelitum kelim-i aphrang an sitame nanglitum laso alam birta along ke Karbi Anglong atok an kachinine atum aphan an sitame kepachini pon thot aphan pusi nanglitum aphan pidun ke nangthanpo.